Bota yián saité onoráttu cúndor lage né, soósai hondila. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, onorár muúntu uggúa aññí bídiyo diyum. Bídiyor mazé onorá ekkán bota dekór. Te bota yián honó ofíciyali honókiyór bota noó, yián ekkán siríf ende aññí banaiyí de bota héndila. Buijjó né? Yián honó uggúa fathir bota yó noó, honókiyór fathi yó noó, buijjó né? Toi botagánor mazé añárár Arkanor nokcá asé, yárbaade zibá néki añárár Rohingya koumor híro, Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá néki logo asé de asé, íba asé. Te buijjó né, te íba edin aññí uggúa taranar mazé endila yián dilam. Bicí báiyain de fosón goijjé de dahá giyé, kessú báiyain de sual goijjé de endila yó asé. Bota yiánor keéngorí banaiyó, hondila gorí banaiyó, faille uggúa bídiyo banaiyóre dahón añáre banaitam en hoói. Te incálla onorá faribá endila bota iín banon asán, añárár ARSAr báiyaindór, ARSOr báiyaindór, endila aró dhoilla borilla ziín néki asé de asé, tarár logo di ze honó kessú loi tuáñra banai faribá, soódde en hoódde hoilé, buijjó né? Toi lekin aññí ARSAr logo diyóre banaiyí de kiyólla en hoódde hoilé, fura aññí nizor noó, fura 40 lak Rohingya koumor bútore, 100 mazé 98% Rohingya koumor dilor bútore zibár ador asé de asé, íbar gán aññí banaiyí de. Itaráre honó añára naforot gorí de noó. Te ador goríbolla bóliyóre taráre zibá néki ARSAr báiyain asé de asé, ítara baade oinno báiyain ziín néki asé de asé, tarálla ador lage de, muhábbot lage de, endila ham gorédde hoilé tarálla yó bana zaibó, honó tension noó. Buijjó né kiyólla, añára Rohingya hodin bekkún añára bái bái, honikkiya ducmon nái, ezon ólla ezone. Háir bec hotá nohoóire ehón asól muddar mazé aiyí, bídiyo ibár tolottú onorá soódde hoilé komen di hoibá, onorá faródde hoilé komen di zanaibá, hondila gorí bana de uggúa bídiyo banan hoódde hoilé, bec báiyain de rikuwes gorédde hoilé, incálla aññí onoráre banaiyóre daháiyum endila iín keéngorí bana de, bicí asán. Buijjó né, honná taná nozanó de endila maincé uddúa ki gorí faribá, ibá banai faribá endila gorí gorí. Te onorá komen di hoibá, komen di nozanó de ítara uggúa share maribá. Buijjó né, onorá bec báiyain de sapot goijjó de hoilé aññí bídiyo ibáre mani ki banai daháiyum. Te bota yiánoré keéngorí bana de, onorá ze honó ki faribá, bicí asán, buijjó né. Zano de ítara komen diyóre hoibá, banaiyóre uggúa bídiyo dahó bota keéngorí bana de. Nozanó de ítara uggúa hámoka Facebookot soódde ítara share maribá hámoka, buijjó né. Te incálla aññí buzí zaiyum boi, yárbaade onoráre aññí bídiyo uggúa banaiyóre daháiyum asanor sáte, onorá ze honó logo loiyóre bota banai faribá asanor sáte. Assalamu alaikum.